Tumsifu Yesu Kristu milele na milele, amina. Abanchu abagusi ogosoma ogotang'ani igo gokorwa ase emume enkoro korwa ase rirube ria abagaka abagusi gochia ase omogusi omogima ekerenga kia ogosoma ebitina bianka ogosoma okonyene ase amabeba amanene abagusi bagaikaransa nse bakabwata chinsea na kuburania toratiga amang'ana siasa kando ine ntokorera neiga bunegesaku asaba murabamo babere bagoikania ase senate na kuruterana amang'ana akoba yebitina bianka nebitina biga bigwente gukwanerwa inka ase barasa y'abatureti naboigo mwiburi aina gani oraimoke amokane omwana oye obosio bwe senate naboigo ase nsengi bebesaku byonsi birigereretie neng'ana yatigaire etabwati amairanerio n'abantu abange nigo bakumirie ng'a ine obosera obwamatu buya ase egesaku ky'omogusi ng'ai bwagenda abwo oyomo bw'abagaka barenge ase omosangererekano iyo agatogoria amaiso na kumira amata amaroro na goaka egeturi ogoteba naki gekogera omoteri oyomo sagero mane pepe atebete iga ase omogusi agwekorera nechingaki agosoa gwesareria erieta erebweka bosio bw'ebisaku binde ong'ea konengeta omogusi omwabo ase omobwekano oteba abagusi igo bara abarogi abagusi nigo babwate libero endigitani nendamwamu nebinde ebinge ekio gekogenderera gototagora intwe buna abana bamwa mogusi omwanchwa omotegereri okuna kuogosoma ogotang'ani tusimame zote kwa wimbo wa katikati. Ogotera kwa aburi nigo gokorwa ase egitabu kia aburi tosome aburi emieyemo na 20 ekebungo egetang'ani mpaka 11 ogoitaberia ase amang'ana nindusie chianga chionsi imbegetiria ntare etaoni onyemonda kagotomwa inka ntotere nindusie chianga chionsi imbegetiria ntare etaoni onyemonda kagotomwa inka nindusie chianga chionsi tare taoni onyemonda kagotomwa inka. Abanyari bari baminto n'abagusi mwensi ninche donye omwana ino mwakerete chikura chinyinge mono eye nembura egotwa nyegene nabatebirie monda tarigochia ande totere nindusie chianga chionsi imbegetiria tare taoni onyemonda kagotomwa inka. Nindusie chianga chionsi imbegetiria tare taoni onyemonda kagotomwa inka.